Hallelujah. Amen. Ravguangc tuang zauzian meic guayna khou naimei sw kan di o. Aniu sei tuang tingmik, mi tuang khuang ganv laatowmei le, pari paeng akhang pui nunc ruina chakhwang swna sinloumei le, asei tuang riakdei tangmei RBCC Women Day of Prayer khou tiilouna bammei tuang topic hei le, kakhan bi ganv khou alungning khou mpeyna neihlamei nai. Sei tuang tingmik alungning khou Ravguangc rui kachuloumei, akhatni kalingmei tuang Ravguangc tuang latkaeng meic guayna khou kau punimei khou, akhou ni Ravguangc tuang pumtan tiiloumei sw diu, king nimei kaguay tuang lungning kaikham ni Ravguangc ruina laaloumei sw diu o, bumaengh nuhkuan laaloumei sw diu o. Sei tuang tingmik, mi tuang service luaina tapat dat pi ganv, ntumei twmei kathuic Ravguangc tuang pumtan laatowna, Ravguangc rui nang ta damcloumei tuang kaba tei thayna, Ravguangc rui nang ta ding kanimei ta lanimei tuang nang ding bam tei thayna tapat datmei sw kan diu twmei hei atuang ravsuai e. Church khat khou pastor hei pari rai tui tha, kau ranvna ra tei bi zai, akhang suang kau ranvmei ta ni thay mak ge. Kum ta meicpui khat rui guangna kakhou than de tu e, Pastor, tabui swna cho nang pari rai tei kau ranv bammei? Tiki rav kalummei tei tanglum bammei ta tabui swna cho nang khwan sw pat dat mak khe rav kalummei tei thu, twna sa tiki, pastor pu rui samei hei, ai rui pari rana bammei, akhwan ranvna rana bammei thu, ahu khou dungc bammei nunc ha, bumaengh nuhkuan dina bammei mpeyna nai e, bumaengh panty khou zipna bammei mpeyna nai e. Kumlana zeipum zanpum tuang lakmei khou zip bammei ni mpeyna nai e. Mi kaguay tei sw than thik thiak kan diu khang, akhwan ranvmei le kazauhna, kau phaeng pik pikna bumaengh nuhkuan di bammei nunc nganvna, mei katu laalou loumei ti nuh tuang mak ding e twna kakhan pat kan diu khang, ai rui kau bam twna e. Tiki rav kalum datmei ganv khou thu, Ravguangc e thu zip mak ge, Ravguangc e thu tanguih mak ge. Atuang ravsuai khwalou khang bam bam pi zaeng khou rui, ai zaeng a tanglum bam twna e. Apoubauhmei, ata khalou twna sa patmei tuang latkaeng nganvna, kamei king bam pi zaeng khou rui, kakhou thu ai kauh mak sana tanglum san nuh tuang e. Tau tuang aniu tuang RBCC khou ruina kadat the, Ravguangc latkaeng dinc o, meic pang khou thau ding a pari rau, kalummei dam sau tw the, aniu hei tanglum the, tiki rav kalum o tw ti thu, rukpai gayna khiam kumna kau the, mi aniu tuang natures khou taleina, aniu tuang RBCC khou ni nai e, mei kummei ni taleina kalai khang nai la ni. Sei hei abiang rui ni ranvna kauna bammei ha, sumna kha, nangniw nuhkuan di kandiu khang performance akhat lian bam kumna swmei tei ramh mana, kalung thangc bammei, bumaengh tei zibrina bammei ta siang bammei tuang e twmei ha, meic guayna ningtowlou khang the. Sei tuang tingmik, ai rui ranimei tuang pari ha, meic guayna kakhan mitmei le kazauhna, tumei nunc na ramh mana, gaanvmei sw bammei aniu kaguay nganvna, Ravguangc tuang latkaeng ti ha, mei la pi za ding ke twmei hei thay panuh khang, lung gutmei le kazauhna kinglou o twna ai sei hei, meic guayna ma khou Khrista zanc khou ruina appeal sw ni e. Thaureymei 2 tuang 18 hei katupna ai rana bammei tuang Bible bam e. Quote sw bammei tuang Bible bam the. Thaureymei 2 tuang 18 khou, Ravguangc ruina salou kamei tuang latkaeng e. The Lord God said, "It is not good for a man to be alone. I will make a helper suitable for him." Gaanvmei karana bammei hei gay mak khe, hei zaeng ruina kakhang charapmei duang kasiamhlou ni the twna, Ravguangc muang khou rui pat kamei tei khou hei hi keylouna bammei tuang latkaeng. Aniu hei sei hei sau thuk gut dat lana khou hylouna bammei tuang latkaeng khou helper tw bammei ha tabui ta sa tuang cho? Nkhaloumei twna sa bammei tabui ta sa tuang cho? Adam khang charapmei duang tw bammei ke tabui ta sa tuang cho twmei ha zauminna zauc gut pi ganv khou ha, aniu tuang lungning khou ruangmei akhat swmei tuang tradition, culture hei aniu tuang lungning khou nai rap twna, lou bam rey lana mi tuang Bible bam pa rap twmei kang khou aniu rui kakhanhmei hei Adam khang Eve damcloumei tei, kata khalou khang kaduang khang charap damcloumei kumna, akhang anow tiiloumei ha, tumei twna damcloumei hei, kaikhun khou dungc lana naganv suang a kai gay lana, zwn phey ba phey sow lana, nang tuang atuang phey bana sow lana, atuang siamruai sw khang lungc nina de twmei tuang concept aniu khou hei develop sw thau lana, mi hei tumei taanv, mi hei gaanvmei taanv, thingriam dui zu tatmei hei tumei taanv, lau ruai lau khuaymei, lau ruaimei tumei taanv, lau dawmei rui na gaanvmei taanv twna aniu guay khaklang bammei kaguay ha, tabui ti cho twmei hei, aniu guay Bible rui sana bammei tabui cho twmei sei aniu zauc key dat khang kage nai. Thaureymei 2 tuang 18 khou helper tw bammei tuang latkaeng ti ha, Hebrewmei tuang lat khou hylouna bammei English khou sei translate sw dana, Ruangh lat tei English khou rui translate sw pat dana Ruangh lat khou louna bammei tuang, Thaureymei 2 tuang 18 khou helper tw bammei hei Hebrewmei tuang latkaeng khou zauc keymei kang tu tabui sa bo twmei khou, Ezer twna sa tuang. Ezer twna samei tuang kaba hei tabui sa tuang cho tw tiki, Ezer twmei hei help khaloumei, helper khaloumeipu, ramhmei thei nang ta thuak paloumei, rescuer, mei tuang latkaeng hei bam bam khwan e. Mei tuang Ezer hei, mei tuang latkaeng ki rap di tha, tabui ganv khou sinsw bo twna, zaucminna zauc key dat bi ganv khou thu, mi tuang latkaeng le twna associate swmei hei, pumtan, strength, power, authority, protection twmei tuang latkaeng hei bam bam khwan e. Ezer twmei tuang latkaeng hei, chumna kha gaanvmei khat swmei ta siamruaina sw khang, nang ta khaloumei swna damclou tuang de twmei phaan khang, sei hei Ravguangc nang khang Ezer damclou ni the twna sana bammei hei tabui cho tu the, nang tuang pumtan, ai nang khang pumtan sw nimei pun the. Nang ta kanlou nimei damclou pun the. Nang ryanra key bi ganv khou thuaklou nimei nang ta damclou tuang the. Ai rui na gaanvmei Adam nang khang Ezer damclou ni the. Nang khang authority khat naimei khat tii pan the. Power naimei khat, ngam naimei khat ai nang khang tii pan the. Meic kumhmei maansei ti le nang le kariuna tat khang the twmei tuang latkaeng hei bam khwan e. Aniu rui Bible hei pagunmei kang khou Ezer twmei tuang latkaeng hei thow khou sinsw bo tiki, mi tuang latkaeng hei Ravguangc khou sinswna bam khwan e. Ravguangc nang thu atuang Ezer de twna, ata khaloumeipu de twmei tuang latkaeng swna mi tuang Ezer hei sinswna bam khwan e. Ravguangc rui na tumei ta dam nimei kang khou, Adam, rana bammei gay mak pi zaeng khou rui na, nang khang Ezer dam puni de, nang tuang pumtan sw nimei dam puni de, nang khang ngam tii nimei maansei khat dam puni de, nang ryanra keymei ganv khou thuaklou ngam nimei, nang tuang nganglou pi bam sw nimei khat ai dam puni de tw tuang se. Sei hei, mi tuang latkaeng hei zaucminna kathayminna key pi kang khou ha, kandih khat rui na kandih khat le sw rih sw pi kang khou ha, kaduang maeng a kandih khat ta rih khaeng ngam mak pi zaeng khou rui na, katuang ally nunc nai e, alliance swna bammei nunc. Mei tabui bo tu the, Americamei ta duang ni bammei kum tana, Americamei tuang pumtan tei howlou pi zaeng khou rui, akhang suang kawmaimei ta ai duang lana rih dau ti thu ai rih ngam pan the. Akhang kakniw khang suang kawmaimei ta duang e tu ti thu, ata ping pan the tw pi zaeng khou rui Americamei ta duang ni tuang, Russiamei ta duang ni tuang, Francemei nunc ta duang ni tuang, mei nunc tuang pumtan tei laa tow e tu ti thu, athei thangc kapaeng kannaimei nunc tei bam e tu ti thu, kahu khou ai suanmei bam sini, ata ram sw ram sak makmei tuang mikzaeng mikzau khou zauc bam sini, athei thangc bammei ngam nai ma, pumtan nai ma, gulou ngammei, meic kumhmei bam tei pi zaeng khou rui na, akhang duan gaymei nai pan the twmei tuang latkaeng khou ta, mi tuang guan khou tei, Ezer twmei ha, Ravguangc rui na sei hei sinsw kummei tuang e. Sei hei Ravguangc rui tumei ta damhmei kan khou hei, aniu rui ra kakhan bammei le, Ravguangc tuang latkaeng zauc keyna zaucminna zauhmei kan khou thu, ta tap tapmei, gaanvmei rui kaning swna kahai nuhmei maansei akhat Ravguangc rui na damh tu ramh mak ge. Kalam thu, aniu rui Ravguangc tuang latkaeng zaucmei kan khou, Thaureymei 1 tuang 27 khou tei pahay tu the. So God created mankind in his own image. Ravguangc rui maansei ti hei kalunluina damclou the. In the image of God, He created them. Kalunluina, Ravguangc lunluina, kamei ruina meic nunc ti hei damclou the. Meic ki thow ta damclou tuang, male and female, He created them. Gaanvmei khatni tumei, Ravguangc rui kalunluina damclou the. Mei damcloumei hei tabui khang cho twmei ganv khou tumei kaguay, nang gaanvmei tuang pumtan sw nei de twna. Nang hei pumtan sw nei, nang hei lit sw nei, nang hei ngamv sinmei sw nei, ramh swlou khang thay mak pi ganv khou nang daeng khou guangna ngang a, nang khou nganglou nuhmei maansei tei sw khang ai rui sei hei Eve nang ta damh tu thi de twna Ravguangc rui damc kamei tuang pansiam e. Mei khou tei e, Eve ruina Ravguangc hu khou phaysui kamei ta. Hei di ngamv naimei tuang position khou damclou pi ganv khou, katuang kading bam thay makna, Ravguangc rui nuh makmei ravsic rui zayloumei khou Ravguangc rui tu rio twmei tuang tingthay tei rey lana tu lana, kaganv khang ni tii de kamei. Pumtan sw o twna saloumei khou, suanmei swna lian pat kamei tuang latkaeng tei aniu sei hei pat tow e. Napoleon rui saloumei tuang latkaeng zaucloumei ganv khou sarin e twna ai kakhan e. France tuang rih tuang kapi swna bammei, Europe kandih ta chap chana rih zayna bammei, meic kumhmei maansei akhat ruina salou e, Give me good mothers and I will give you good nation. Pui gaymei khat tiilou o, kandih gaymei ai tiilou puni. Akhang pui gaymei tiilou o, kummei tu tha, kandih gaymei kiu ai nangniw tii ngam e. Give me an educated mother. Latrik thaymei, heihmeipui akhang tii o. I shall promise you the birth of a civilized, educated nation. Heihmei thaymei pui akhang tii tu tha, ai nangniw khou latryan sw e, saengthau daihthaumei, latrik thaymei kandih ai nangniw khang tii dat nuh e. Rihpipu swna bammei, kandih azuh ta kuaklai kei kamei Napoleon ruina, tumei khat swmei tuang, pui khat swmei tuang ngamv, pumtan ta kalun thay pi zaeng khou ruina, Give me a good mother and I will give you a good nation. Kandih gaymei tii khou tu ti thu, akhang meicpui gaymei mpeyna akhang tii o. Sei hei, aniu meic guayna ruina, ntumei swna bammei kaguay tei ha, aniu tuang baanc khou loumei tuang khoulai khat swna, kaikhun khou lou lana, kati hei nang thow thu, kapaeng pana taanv khang ram e, nang thow thu mi tuang kaikhun khou aniu rui kahawmei ta, aniu rui pianlou pi bam sw nuh khang, nang khou e kaliangna bam khang de. Nang ta Ravguangc rui damcloumei ha aphay khiu khang de, nang ta Ravguangc thamloumei hei, damcloumei hei, mi kumhmei tuang taanv taanv khang de twna suppress swna tumei khat ta nimbin keyna, Ravguangc rui kata damcloumei kiu akumh khang damclou tu cho twmei hei kakhanh pat thay mak nga bam bammei, gaanvmei aniu hei meic kumhmei khou tei gut bam e tu the thu, oppressor kiu aniu tei, rai bammei nunc kiu aniu ta de. Ravguangc rui sei damcloumei tuang ntumei nunc ha, aniu tuang pumtan sw khang Ravguangc rui kangam naina damclou tu de twmei ha, sei aniu meic guayna ningtow khang kage nai. Gaanvmei khat rui sa the tu e. Ai de tampy pou thu, tampy tuang kapy thu ai, tumei tuang py thu ai twna sa tiki tumei pui rui sa daw dammei kiu, nang kapy bam nuh e ken, kaguang riang tei ai di. Lei ni khou ai rui, lei bam kum guang riang rui na py ta lei bam kum ha, aniu hei guang riang de. Kiumei tuang pary thu kum e, kum e kami khou hei pat tuang. Sei hei, mi tuang rikdei tangmei Women Day of Prayer khou, sei ai rui na rana bammei, sei kauna bammei tuang pary ha, gender tuang competition khou tei gutmei tuang pary ram e. Man and woman tuang equality khou tei gut pi zaeng khou rui na feminism khou gut lana tumei twmei rui ka nuh e twna muk bammei tuang pary ta ra. Meninism tuang gaanvmei twmei kaguay karuh bam na de tw bammei tuang, sei extreme swmei meninism tuang group khou bam ramei pary ram e. Sei hei extremism kanei nai. Feminism tumei luai the, thang rui na gaanvmei luai the tw bammei group kanei khou bam ma, Ravguangc tuang latkaeng khatni siamruai khatni phuamling akhatni sei ministry tagutna bammei ne. Ravguangc rui nuh makmei khat e. Tiki Ravguangc rui na nang ta ata tidingloumei twn ta biuhmei swna ding khang twmei ha, aniu sei, aniu tuang lungning khou naina tagut khang kage nai. Ravguangc rui kalunluina gaanvmei tei ni damclou the. Ravguangc rui kalunluina ntumei na ti damclou tu e twmei ha, Ravguangc tuang nthanmei latkaeng khou hylouna naimei tei sei aniu thay e. Kum e thu ti thu, sei hei aniu ti ha, ntumei nunc ti hei ti kauhmei tuang stage khou, level khou damclou pi ganv khou ha, asei hei Jisu Khrista ta lwmloumei pui khat sw lana, nang le ai hei tabui tuang lulung khou lungc bam tu cho twmei ha, sei aniu zauc kei dang ge na. Nang rui ding bammei hei tabui twn ding bam tu cho twmei sei hei aniu zauc kei dang kage nai. Kandih khou taw hei Ravguangc lat liamna, Ravguangc lat tuanna liamna lungc bammei tuang kandih khou hei, nang tumei khat swna, Ravguangc tuang kaluluilou, luina damcloumei tumei khat swna, Ezer swna damcloumei tumei khat swna, nang tuang stand e tabui cho? Taw tuang ganv khou, I was a woman tw bammei tuang puat hei taw thu develop sw khou thau the. Siluan hei Charlie Kirk ta tabui zaeng khou rui tamei kaplou tuang, tabui zaeng khou rui mi tuang reformation, revolution hei guang bam tuang. Kalam thu pro-life tuang activist khat swna ding ranna dingna mei, abortion nuhmei, maansei swluai nuhmei, mei tei ni ringh pa naina bammei Ravguangc tuang baansiam tiki maansei tiki swluai nuhmei twna ding ranna dingna bammei, Ravguangc rui damcloumei khou tumei khat nai, gaanvmei khat nai, luai the twmei khou ding ranna dingna bammei khou transgender nunc rui guan lana, ai kaganv khat khou tumei swna bam khwan e ke, taw thu ai hei gaanvmei di the twna kapit patna bammei, taw thu medically ai hei gaanvmei di the, atuang nanu guay dam kalai ngam thena mukna bammei, kaganvna khat khou ai gaanvmei swna bam khwan e ke, taw thu ai tumei di the, medically ai hei tumei di the, biologically ai gaanvmei sw bam chana, medically taw thu ai tumei di the twna mukna bammei, mi kaguay ta nuhmei twna dingmei pu na sei thei kamei se. Ravguangc rui na aniu khang tiiloumei tuang stand ta kabam thay dat mana, maansei ganv khat rui ding bammei twn tei kahawna kamei ding nimei twn ding mana, mei ganv khat rui ding nimei twn pak patna dingmei ha, aniu khang mpeyna ai suimei, Ravguangc tuang latkaeng rui nuh makmei, Ravguangc rui na abomination tw bammei kiu, chanimei taanv e tw bammei kiu, mi ta bam khwan e. Sa aniu mei guayna mi kai khang kage nai point kathumhna, ai sei tumei kaguay ta katiuloumei le kazauhna present lou ni e. Latku Dinc 31 tuang 25 khou, Proverbs chapter 31 tuang verse 25 khou, Latku Dinc 31 tuang 25 khou hylouna naimei tuang latkaeng hei akumhna sa bo, meic guayna zauc sam khou, Strength and dignity are her clothing, and she laughed at the time to come. Kamei hei tan e, kamei hei kagun nai e, nthei thangc khang kamei lungning khou katuak tuang mak ge twna aniu tuang Rongmei Bible khou hallouna bam e. Mi tuang Bible bam hei paloumei kang khou tabui ta sa tuang cho twna zauc kei di ke, Proverb 33 khou hyloumei, Latku Dinc 31 khou hyloumei tuang latkaeng hei, now gaymei, ntumei gaymei twmei pary hei hylouna pa keymei khou ta, meipui thu, Proverb 31 tuang Bible bam khou hylouna bammei pui thu, kamei rui piu bammei tuang puan hei kagun nai ma, kagun ta rui na kapuan swna piu ma, pumtan ta rui na kapuan swna piu ma, nthei thangc khang lungning katuak dat khang makmei, katuang future si secure swna bam bammei, ramh kaguayna cha khang duallou lana bam bammei, mi kumhmei pui e. Latku Dinc 31 khou naimei sei hei mi tuang gun tei kamei thu puan swna piu e. Kakhou Ravguangc rui tiiloumei tuang Ezer tw bammei tuang ngamv ta kamei thu katuang puan swna piu e. Sei tabui sw twna aniu tuang society khou pumtan sw tho twna damclou tiki, sei hei gaanvmei twmei kaguay tuang suanliangmei pumtan ntumei nunc rui sw bammei tabui sw twna, sei aniu mei kakhan kei kage nai. Company khat tuang daih daihmei company khat khou client mpeyna ariu lana, pary ra lana, nai bammei tuang offer nunc ni lani thau pi ganv khou, mei khou taanv gay, taanv gay lani thau pi ganv khou, Tabui zaeng khou ruina kaniw ta kumhmei tei mi tuang taanv tei laatow nuh puni bo twmei ganv khou country khat khou rui country khat guang, state khat khou rui state khat guangmei meic saengmei daihmei nunc ti ha trap sw nuh khang nim kho tw di thu, twna pat gut tho, tumei pat gut tho twna tumei ta pat gut rap pi ganv khou gaanvmei nunc hei mi tuang tumei ta kahaw pi zaeng khou ruina zei pum zan pum tuang kahawmei tei rui man pi zaeng khou rui boulou lana meic kumhmei company nunc khou taanv peyna siau keyna bammei, funding swna bammei sei aniu kandih khou maek ta ramei. Sei tumei peyna ha, gaanvmei peyna tuang suanmei swna bam e, pumtan sw mak ge. Sei Bible rui thu aniu guay ti hei pumtan sw tuang, ngam sinmei sw tuang, gulou ngammei sw twna Ravguangc rui damcloumei ganv khou sei hei tumei peyna ruina katuang pumc ha mei hei meic ganv khat ta zay kei nuhmei tuang, trap sw nuh khang nim nuhmei tuang pha swna sei lungcna bammei peyna e. Bible khou nang tuang gun ruina nang puan swna piuna bam e, nang tuang pumtan ruina puan swna piuna bam e twna samei ganv khou kalung thangc thu ai hei suan dai suanmei sw e. Athu gun twmei khat sanmei khe ki atuang kapeng ga khou kena bammei, piuna bammei puan ruina agun swna, alun swna lian tana bammei sei tumei peyna nai. Kum ti zaeng Bible ruina meic kumhmei luan khou sa tuang de, nangniw ta ke da ri thu twna phut tuang rana ramh e. Nangniw kaguay thu ngam sw, nangniw kaguay thu tumei khat swmei Ravguangc tiiloumei tuang gun ti lungclian o twna saloumei kuang khou, mi tuang gun ti thui gan lana, mi tuang pumtan ta thui gan lana, mei tuang decorate swmei tuang, karana kalun ti how gaymei tuang, meic guayna khou attractive sw nuhmei tuang, lure swna zayna paap khou zay bou kailou nuhmei tuang thiak khou nang rana nang ta present swna bammei ta Ravguangc rui kahawmei ramh e. Nang hei nang ta ding o twmei twn de ding mak khe, nang meic ganv khat khang suanmei sw ti de ti tuang. Maansei ganv khat khang sei aniu meic guayna hei pumtan sw khang kage nai e. Mei kiu sei hei aniu Jisu Khrista ta lwmloumei pui khat swna aniu mi kumhmei tuang lulung khou tei lungc bam di cho twmei kakhan khang kage nai tuang. Kaneimei khou Esther tuang pary tei zauc keymei ganv khou, Esther 4 tuang 13 khou ruina 14 tei zauc key e tw tha. Esther ruina ai thei tei thu thei pela de twna sa pat kamei Bible bam pa tow e. If I perish, I perish. Thei tho tw ti thu ai thei pela de, kummei ki thu azati Jihudimei kaguay tei thu ai kan ni de. Jihudimei kaguay tei thu ai kan ni de twna thau ding kamei Lema Esther tuang pary aniu meic guayna the. Lema Esther ruina meic nungc tei Jihudimei guay ta swluai khang twmei hei latdanv patna bammei tei kamei thay mak bam khwan e ki, Mordecai ruina mei tuang lulung khou pat bam the twmei ganv khou, guangc rui ata kaw namei thu bu khat kaw khang de ki, taw invitation maengna guangc daeng gu re tw ti thu, hei guay tei thu guangc rui swluai rap khang na de. Kumpui zaeng khou ruina ai taw gu nuhmei twna sa pi ganv khou hei Mordecai rui kata counselling la the, kata deal sw the. Nang guangc kai khou bam dina nang duak pung e ta ning la ri de. Aniu guay tei thu mi khou ganv prap twmei ganv Ravguangc rui kaina khalou nuh de ki, nang thu ring ni tu ram mak ge twna salou pi ganv khou hei Lema Esther rui kummei tw ti thu, ai ni mun thiang ni the, abangc guay ta duang lana, nangniw guay ni meic guayna mun thiang ngam tho Jihudimei guay, ai guangc daeng khou ku gut ni the, kalam thu invitation maengna gut pi ganv khou guangc tei ruina katuang builuang tei zay thau lana, baeng pare tw ti thu, phian pare tw ti thu, mei tei thu invitation tei maek bam sa ai ring ban di. Guangc tei rui mi ti taanv mak ge tw ti thu thei nuh tuang nai pi zaeng khou rui, huayney tho twlou twna meic guayna mun thiangna gut rap twna, Lema ataw Lema Esther ruina guangc daeng gut rap pi ganv khou guangc ruina mi tuang lat tei present sw nuh khang katuang builuang tei zay pat the, nuhlou the. Kazati ta kan kamei pui e Esther a. Jihudimei zat ta kan kamei pui e Esther a. Meic kumhmei pui tei Ravguangc ruina sw khang, Esther hei Adam nang khang ai damclou ni tw tuang. Kamei ding bam thayna dingmei pui sw pi zaeng khou ruina, Lema Esther ruina huayneymei le kazauhna Jihudimei guay ta kan tuang. Mei hei Lema Esther kamuang rou tan pi zaeng khou rui ram e. Lat agi hei pi zaeng khou rui ram e. Mei kari sabin da nuh mak, kaganv rui sana nimbin kai da ngam makmei, karuh khou gaanvmei twmei rui lat sa da ngam makmei, kamei rui guang a kau paek kau paekna kau bam twna Jihudimei guay ta kan tu ram e. Tii kaluk khou Ravguangc rui tiiloumei tuang pumtan ta, ravchaptatmei pui khat sw pi zaeng khou ruina, ai hei taw hei azati khang dingmei tw ti thu, thow rui ding nina twna niamh kaimei le kazauhna, aguangc le azatmei nunc ta kanlou twna thau dingmei pui e tw tuang. Sei hei aniu meic kumhmei pui nunc tei sw khang, Ravguangc tuang latkaeng rui aniu ta sei hei katiu tuang. Esther kummei aniu sei hei sa pat khang mpeyna kage nai. Position la ram e, status la ram e, latrik thaymei thay makmei la ram e, Ravguangc zanc khou ai azati ta kan e, Ravguangc rui akhou tiiloumei tuang ngam ti silana ai pading ni twmei tuang calling ti kalun thayna kapit patmei ti sei hei aniu sw khang kage nai. Lema Esther na charynmei taanv tana, kazatimei guay ta kanlouna thuak patlou kamei tei, how e, kamuang khou pat kamei latkaeng hei, If I perish, I perish. Thei tei thu ai thei pi la de. Tiki azatimei ta thu ai kan mak nuh e. Sei hei aniu mi khou tei thau ding dang kage nai de. Katuang right naimei makmei lat, Ravguangc zanc khou azati khang kan e. Sei aniu tuang zati nunc ni mana thei ngam punina bam e. Sei Ravguangc khou rui du pana bam e. Sei charynmei thiak khou Ruangmei zat hei Ravguangc khou rui duna bam e. Aniu hei taw hei, aniu tuang church khou rui bam diu, church paeng bam diu, aniu kandih kaguay hei taw hei, aniu tuang zat kaguay hei, kum kai kum rana kariu ngam makmei tuang, zayloumei makmei lauziu kumna kanukna tatna bam bi ganv khou hei, sei aniu ti hei Deborah kummei sw khang, sei aniu ti hei Esther kummei sw khang, nang ta ai rui damcloumei hei Esther khang damclou tuang e de, pumtan sw de twna damcloumei kang khou hei, aniu hei meic ganv khat tuang kholai swna, aniu hei meic ganv khat tuang bansin swna, nang ta ata lupa chingpungu chingcharukna rui na liu nuhmei maansei swna aniu pumc tii patna bam bammei ha, aniu tuang gun sw mana bammei ha, aniu tuang lulung sw kasi kaina bammei hei Ravguangc tuang pianmei ram e. Adam ta zaibou kaimei Eve tei sw khang Ravguangc rui na Eve ta damh tuang e. Kagun naina damclou tuang e. Sei hei nang ta damcloumei khou, gaanvmei tumei, bang khatni kaipouc, Jihudimei khatni Gentilemei, nangniw akhatna di thi de twmei ha, Ravguangc tuang zauzian cross ruc khou rui kau pat kan. Aniu tuang responsibility nai, gaanvmei tuang responsibility nai, tumei tuang thau bai, Poubauhmei sini, Poubauhmei Ravguangc khang ding nimei thu, aniu e. Kakhan zauc khou, cross phay bi khou guang dingna bammei Jisu pui Mary, Mary gaanv thumh hei tei, hei nungc tei guang dingna bam e. Cleopa now Mary, Mary Magdalene, Jisu pui Mary. Cross khou Poubauhmei Jisu rui thaeng bammei ta guang a ding a zauna bammei khou, ziap, hei tei bau bammei ziap kaguay, Gethsemane pikuan khou baeng katham bal thang balana, mei tuang rihmei ta daw kai rap twmei kang khou Malchus nuhkuan hei kaphang tap twna dan tap twlouna, kanuhkuan siap tap lou ngammei pumtan bauhmei ngam nai bammei Peter, Jisu rui cross khou ryanrana thaeng bam nungc ta tabui thangc bam tuang kumna. Bible zaucminna zauc guangmei kang khou tumei gaanv thumh daeng khou ding bammei Apostle John na de, Jisu rui zian diang liangmei ziap kamei ding bam khwan e. Kum ti pi zang Jisu rui cross khou zauc kai lan tumei, sei thu mi hei nang na di thi de. Kumlana hei ziap khou tini salou dana, mi sei thu nang pui di thi de twna salou twna, mi nungc tari thau lana, Jisu pui hei mi ziap daeng khou tei bam ta kan the twna Bible rui dinc e. Ngam khatni pumtan hei meic ganv khat ta daw ngammei ta ram e. Ngam khatni pumtan hei maansei khat ta sow palap kai ngammei ta ram e. Ngam khatni pumtan hei ramh ritmei ta kakhaeng kumei ta ram e ki. Ngam khatni pumtan hei Jisu tuang cross phay bi khou thaengna bam bi ganv khou, meic guayna rui ping a pang ngam bi ganv khou, ntumei gaanv thumh ding bammei ti ngam e. Authority naimei kummei tei rana, pingmei maekmei kahei tei rana, meic kumhmei pui khang sei hei aniu ntumei nunc ta Ravguangc rui damclou tuang e. Meic nungc tei Peter ni bam mak khe. Rui khuang mak khou nang ata thaymei twna saliang kathumh puni de twna saloumei khou ta ai thaymei twna saliang kathumh. Jisu mik zauc dun rap twmei kang khou Peter hei pak palana kalung kabiuna kap kamei tei aniu thay. Poubauhmei Jisu thei nungc tei ntumei nunc guang dingna bam e. Jisu ringcthau dat nungc ta, ziap guay hei, Jisu rui zian diangmei ziap le Peter le twna tarou tang khang pak bammei pak khiam nga lana, guang tang zaymeipu rui paeng khou bam tei kakhamhmeipu tei rui kainung sam gu lana, gu lana kum tuang tha tarou lung guna zauc kummei pari tei how the ki, meic nei pak khiam guang tei thow rui na mi tuang pau tei tii tuang cho. Jisu ringcthau dat the twmei tuang cham tei thow rui phungclou tuang cho bi kang khou tumei khou Ravguangc na tiilou tuang e. Ntumei pui nei tei rui pak guang lana, as, nuh khe. Jisu ringcthau dat kan the. Ai ariu the, kapumc maek khe twna salou twna pak guang tuang e. Mi tuang ringcthau datmei cham tei mi e. Sei niw meic guayna mi kakhan kai dang kage nai. Ntumei nunc nthuk kai, Ravguangc rui kung kadanna damcloumei tuang kaman kungmei baansiam e. Kathumhmei tuang point khou, Luk 8 tuang 1 rui 3 khou. After this, Jesus traveled about from one town and village to another, proclaiming the good news of the kingdom of God. Kailuang khat khou rui kailuang khat, kaidai khat khou rui kaidai khat, Ravguangc guangcdic tuang gaymei sam tei dincna tat bam khwan e. The 12 were with him. Jisu le twna tat cham bammei gaanv 12 tei ni heikumna Jisu tat pesik tei lay tatna bam khwan e. Verse 2 le 3 khou, and also some women who had been cured of evil spirit and diseases. Mary called Magdalene, from whom seven demons had come out, Joanna, the wife of Chuza, the manager of Herod's household, Susanna, and many others. These women were helping to support them out of their own means. Poubauhmei Jisu Khrista hei mi tuang baanv khou kaimei kang khou Ravguangc sw bam sini maansei tuang lulungc khou chap chana la pi zaeng khou rui kamei nap dap e. Kamei kap e, kamei tari e, kamei zip e, kamei ryanra e. Poubauhmei Jisu hei maansei akhat swmei aniu rui experience sw bammei guay tei, kamei ni twna experience swna guang the. Thiammei rui chanmei nganvna kamei khaengna bam bam e ki, Galilee khou rui thau run Jerusalem ngang tang a Ravguangc tuang gaysam dinc bammei khou thow ruina support sw tuang cho twmei ha, thow ruina sponsor sw bam tuang, thow rui kha bam tuang twmei zauminna zauc kei tiki ramh baihmei ramh bam khwan e. These women were helping to support them out of their own means. Meipui nunc rui kaniw tuang khou khou naimei, talei taleina nai bammei syan khou guay ta lat pat lana, Jisu khatni kaziap gaanv 12 ruina talou taloumei bam khou, kailuang kailuang khou, kaidai kaidai khou gaysam dinc lana, Ravguangc guangcdic tuang cham gaymei dinc lana tat bam khou kaniw rui sponsor swna kha lana, finance support tei tiina bammei paan khou rui taanv ngam tuang e. Sa hei aniu tuang phuamling ha pumtan naimei phuamling sw khou ti tuang. Tumei nunc, nangniw thau dingna de. Ravguangc zanc khou thau ding a taanv dai tana de. Khrista khang ai theiclou khang ping mak ge twmei hei sei ha, kapit pat dang kage nai na. Nangniw tuang mikdui kai khang kage nai. Ravguangc khang tabui bui bam puni, gaanv rui, na nunc rui, kai rei kaningmei rui bam sini, ai thu Ravguangc khang de twmei ha. Sei aniu pui nunc nei thau ding dat khang kage nai the. Poubauhmei Jisu Khrista, tingkum kathumh bu Nazareth khou rui thau lana, Calvary Cross nganvna takei kamei khou, meipui nunc rui kha kan tuang. Tu khang zang khang, suaibaanv khang guang kamei guay hei, Ravguangc kabangpui nunc rui tii kan tuang. Sei hei aniu Christianmei pui khat swna, Christian tuang value tei lungclian makna, Christianmei pui khat swmei tuang character tei maeng ha lungc bammei aniu suai e. Ravguangc rui sei hei, nang ti hei siamruai khang kawlou e ti ti thu, lungh guatna siamruai sw. Katiu khang kawlou e ti ti thu, katiuna siamruai sw. Ravguangc rui nang ta kawloumei hei gaanvmei swmei tuang ministry ta khalou khang, kata chaengzaylou khang, kata advice sw khang, kakhang huayneylou khang kawlou tuang e tu ti khou ti ding tho. Ravguangc tuang calling hei meic guayna khang bai ngam e. Kummei ki thu, Ravguangc nang rui ata tumei swna damc paloumei khou, tabui twn cho ai ding a, pumtan sw nimei atuang society khang twmei tei sei hei aniu khou mi khou min kei dat khang kage nai the. Reverend Ashok Andrews twna Kolkata khou international preacher sw bammei khat nai. Taw taw kasai bung Arun Andrews a America tang pastor swna bam e. Kapui ta kandihmei asaekc rui na guang lana, society khang nang tui tuang talou ta, what have you done for our society? What have you done? Nang kum tuang talou tha twna samei kang khou, mipui rui sadaw kamei tuang lat rui tabui cho tu thei, atuang society khang ai pastor kanei produce swlou the. Atuang society khang pastor kanei kasiamh palou the. Sei hei ai lema Esther kumna hu gu gu lana azati ta zay ngammei sw mak bam sini, ai zati ta zay ngammei tumei khat, gaanvmei khat kasiamh padatmei twmei hei Ravguangc tuang sarinmei tuang kaipat de, ngam de. Atuang society khang thu ai ramhbaihmei mi tuang question than ni the, daw thay pala ding e ki. Atuang society khang pastor kanei ai produce swlou the. Isaiah rui 6 tuang hylouna naimei tuang latkaeng akhat khou, Arise and shine, for your light has come, tw bammei latkaeng. Thau tho, tw bammei tuang latkaeng ha. Tabui cho twmei zaucminna zauc keymei ganv khou, Isaia 59 ha, zinghmei rui, paap rui, Jerusalem kandih, Jihudimei kaguay ta gumbil lana, mi tuang zinghmei rui, ravsic rui na gumbil lana, ryanramei rui na, kanganv tangna bam bammei ganv khou, Ravguangc khou rui duna bam bammei ganv khou, Ravguangc thu nang ta khalou khang baanv duimei Ravguangc ra mak ge, nang ravsuai dawlou khang nukuandihmei Ravguangc ra mak ge, anei kak khou kalang pa bammei thu tui zaeng cho tu ti, nangniw tuang paap khou rui de twna, Isaia 59 khou hi keyloumei tei, aniu rui pa keymei ganv khou, 60 key ramei ganv khou, Jerusalem thau ding tho. Nangniw thau ding tho, Ravguangc khang sei thu gaanc pat tho twna, hylouna naimei tuang latkaeng khou, sei hei mi tuang riakdei tangmei, RVCC Women Day of Prayer khou tumei twmei kaguay, Ravguangc zanc khou, Ravguangc hym khang thau ding tho tw tuang e. Society tii kalai nimei pui nunc tei swlou tho. Kaikhunc sw kalai ngam nimei pui nunc tei swlou tho. Ravguangc rui nang ta dingthau tho twmei twn tei, guang a dingthau tho. Ravguangc hym khang taanv swmei pui nunc sw tho. Ravguangc ta thaymei pui nunc sw tho. Society khang pumtan sw o. Ngam naimei sw o. Nganglou nuhmei sw o. Gaanvmei guay tuang suanmei sw rio. Na guay tuang suanmei sw rio. Society ta sw kaguak bammei pui nunc sw rio. Khrista khang thau dingmei pui nunc sw o. Khamhliangmei illustration. Fanny J. Crosby ha, bu charukna khou rui kamik tiat e tu e. Tiki hymdaih lu khou phak gut pi kang khou, seina sini aniu swan kan the. Mei tuang Fanny tuang lu ha, aniu taw nganvna tingkum 200 bu tang nganvna taw swanna bam e. Ravguangc ta thuan o, thuan o, thuan o tw bammei lu hei thow rui hi tuang, Fanny rui hi tuang bam khwan e. Meipui kakumhmei pui, pumtan naimei pui dai tiki kiu rammei kamei e, kamik tianmei pui di mbaanv khou sa e tei tu thu. Tiki Ravguangc rui kakhou tiiloumei tuang ding bam tei kalun thay de pi zaeng khou rui, bu charukna khou kamik tiat bam sini, Ravguangc khang de twna thau ding ra bam thow la sa dat ngamna. Corrie ten Boom, Jihudimei guay ta sw kasina swluaina the twna, sei million charuk, maansei lak rui charuk swluai kai rap twmei ganv khou, Nazi tuang sibai guay rui swluai kai rap twmei ganv khou, Corrie ten Boom rui na, Jihudimei gaanv 800 ta kamei rui na kamhlou tuang e ne. Meipui kakumhmei maansei cho, gari kasiamhmei pui de. DC ram ni, governor ram ni, sumna watchmaker de tiki Jihudimei gaanv 800 ta kallouna mi tei kalloumei zaeng khou rui ryanra khaeng kam se. Sei Ravguangc rui aniu ta sinsw khang aniu tuang status zauh. Ravguangc rui aniu ta sei sinsw khang aniu tuang ngam, aniu tuang authority, mbaanv tuang authority ta zauh e. Poubauhmei Ravguangc rui na Jihudimei tuang guangc kapah dat khou Saul ta ganv palana, David ta kapah dat khou twmei ganv khou kapu Jesse rui na, mi tuang kana gaanv 800 pang khou gaanv chaneina tei lian tuang de. David thu laupuk thang bam tuang de ki Ravguangc rui na David ta how rap twmei ganv khou, nang lauziu gaenghmei sw bammei ki, ai rui nang ta zaucna bammei thu, Jihudimei guangc de Saul pha lin nimei de tw tuang. Sei William Carey tuang pary mpeyna rana bam e. Sei William Carey khou hei guangloumei paan khou rui, Kolkata khou guangloumei paan khou rui, sei hei mathang mathang swna William Pettigrew khou ni aniu daeng guang dan sei Poubauhmei Jisu Khrista ta lwmloumei nunc swna sei aniu bam bammei Father of Modern Mission tw bammei William Carey hei akumhmei maansei ta Poubauhmei Ravguangc nang rui zianlou nu ru kandihmei guay khou revival tiguanglou, lunghlaimei tiilou, map kapam kapna bammei, globe bungc da pam lana kapna bammei pu, Ravguangc rui nang de tat nimei, meic baihmei kalum de ru, nang tat tho twna salou twna India guangmei pu e, mipu hei DC ram e, governor ram e, mipu hei meic saengmei daihmei syan sinmei ram e, pastor ram e, evangelist ram e, kaganv khou tha mipu hei cobbler de na, khunggup phuatmei pu de, khunggup kasiamhmei shoemaker sa ram e na, he was just a cobbler. Khunggup phuatmei pu de ke Ravguangc rui na sarinmei tandai taloumei ganv khou, khunggup phuat bammei pu rui sei Serampore University lingthaulou tuang se. Sarin tuang e Ravguangc. Sei Ravguangc zanc khou aniu thau ding lana, kahym khang tan tana khou twmei kaguay, Ravguangc rui nangniw ta kadan e, Ravguangc rui nangniw ta kung e. Nangniw ding ni bei bam thaylou, nangniw khou Ravguangc rui tiilou kummei pumtan di kalun the. Meic guayna khou Ravguangc tuang zauzian tei naimei sw di tho, khou rui na tuang pary luailoumei sw ni the. Amen.